Sannarlega óvænt úrslit í Pepsi-Max-deild kvenna í gær. IBVF tók á móti Íslandsmeisturum Breiðabliks á Hásteinsvelli. Kristín Dís Árnadóttir skoraði fyrsta markið þegar hún kom Blikum yfir strax á annarri mínútu 0-1. En Breiðablik fyrir leikinn ekki tapaði Vestmannaeyjum í 8 ár. 6 mínútu síðar jafnaði Delaney í Brittam metin fyrir IBVF 1-1. Hún var síðan aftur á ferðinni á 30. mínútu og staðan 2-1. Viktoría Sáekova bætti þriðja markinu við undir lok fyrir hálfleiks sem var skrautlegur 3-1. Olga Selekova í IBVF var rekin af velli skömmu síðar fyrir að slá fyrirliða Breiðabliks Ástu Eir Árnadóttur í andlitið, fólsku brot og í raun glóru laust. En Viktoría Sáekova var ekki hætt og bætti í fjórða markinu við 4-1 frábærlega gert hjá IBVF. Tveimur mínútu fyrir leikslok náði Agla María Albertsdóttir að minnka muninn fyrir Breiðablik 4-2 og þar við sat. Bara mikil vonbrigði að hérna tók á móti meistarefnum Vals í Laugardalnum. Það var hart barist og bæði liða skapa sér færi en fyrri hálfleikur markalaus. Valur hafði frumkvæðið í síðara hálfleik þar sem mörkin lét á sér standa og niðurstaðan óvænt markalaust jafntefli í Laugardalnum. Þetta var bara jafnleikur og Þróttur bjóð okkur upp á hörkuleik og bara já, skemmtilegt að spila hann en auðvitað svekkjandi að fara bara með eitt stig. Við erum í smá brasi búin að vera það í fyrstu tveim leikjunum og hérna við þurfum bara að bæta okkur í því. Þetta sýnir kannski bara að deildin verður jafnari í sumar. Ég held að Þróttarar geti alveg ógnað fleiri liðum sko, heldur en okkur. Þannig að já, þetta var bara, svona þetta. Tvær umferðnar eftir 2-0 sigur á Þór KA í gærkvöldi. Selfoss leiti með einu mark gegn engu í hálfleik eftir mark frá Brennu Lovera. Hún vann boltan og keyrði upp völlin, ákvað að klára þetta sjálf, lék á hörpu í markinu og kom selfissingum í forystu. En Keiti Hýp var nálægt í að tvöfalda forystuna eftir klukkutíma leik. Skallinn frá henni framhjá. Henni tókst það hins vegar með þessu skoti utan af velli. Steinleikur í netinu 2-0. Reyndust að loka tölur. Selfoss eina liðið með fullt hús stiga eftir tvær umferðir. Þótt að við höfum átt aldrei brösk. Stjarnan á móti Keflavík. Heimakonur voru ívið sterkari aðilinn og voru óhefnar á 34. mínútu þegar Gyða Kristín Gunnarsdóttir komst eini gegn vörn gestanna en Tiffany sá við henni og kom í veg fyrir að lenda undir. Staðan markalaus í hálfleik. Stjörnustúlkur lágu í sókn og fengu hættuleg færi í upphafi síðari hálfleiks. Úlfa Dís kom boltanum ekki í netið, frekar en aðrir leikmenn. Arna Dís hérna nálægt í að skalla boltan í netið. Allt kom fyrir ekki. Leiknum lauk með markalausu jafntefli. En Keflvíkingar misstu manna velli undir lok leiks þegar Abikar Tio var með stæla við dómaran sem gaf henni gult spjald fyrir þetta brot. Eftir að hafa klappað fyrir honum hikaði Guðmundur Páll ekki við að henda henni í sturtu. Það er reyndar mjög gaman að þessu leik. Það var einhvern veginn í einhverju skrittnu jafnvægi allan tímann.